Kardom don marli atum, lasi pini ilitum kachethan ponji, lake ilitum thekpon longlo kedamtang arni, Festival of Colors pusi English pen pupo Holi. Si labangso Holi ahut ilitum Bharat arlo ke penang an kakhuruk sai kadikdak sai alam do. Si labangso alam ilitum chethan pon nang, lasi kechengsi itum Holi kopi apotsi celebrate labang asapso neli than pon ingchu ingtung. Holi ka-celebrate abang ke lalo isi spring season nangkele, thengpi thengphrang kadokave babi ta kachingjok apor. Lasi isi pen abang ke la sitame, ka-celebrate ponlo lapen isi abang ke keheno aphan keme kehai. Kopilo ma pulote ilitum kadokave sitame atum me arjulongpo, Prahlad pu inut oso dolo. Apo amen ke, Hiranyakashipu pu abang ho. Lasi asopo dolo Prahlad, lasi Prahlad ke, Vishnu aphan kekroi thirklong abang. Bihek pen sitame alangli. Lasi aphi abang ke Hiranyakashipa alangli ke amethang aphan Arnam pusi chipulo. Lasi asopo ke ha Vishnu aphansi ardom rong, nephan len ardom mon pu alam lo. Lasi Vishnu aphan kardom lang un-e si alar abang ke amethang asopo aphan sitame apran kache-enji aphan mathalo. Amatsi angjirpi do Holika pu. Holika alangli isi ajakong do, Arnam pen kelong kopi ajakong lo pulote alangliphan ke me cho-un-e. Apotsi nangphan ke me nangcho-un-e apotsi nang me thor-ra, la ne sopo aphan pon-ra, me pacho pondet tha pusi pulo. Amatsi aphi abang ke oso aphan Prahlad aphan neplo, ponlo, me pacholo, me angkang bahari thepi alongsi alang pen pen damlo sitame alar abang ke Holika aphan abang me chodetlo, Prahlad aphan abang ke me chochedet. Lasi kaheno aphan keme kehai angthek pu labangso angthek pensi isi abang ke labangso festival abang ke bilo India along ke ning arong bohong pen. Sitame pini arni ilitum langdamlo pulote kopisi nangmandetlo ma pulo tangte, labangso a-festival pen ajok penang an atum ke ale kacho-en dokok, kangri kangkrang pen chenglok. Kechengsi langdamlo nang, ilitum thekpon longji. Foreign atum an sitame Holi ka-celebrate aphan vang ingtung sitame vang haihe set pusi pu. Pi apotlo pulo tangte monit atum ne arje nangpangthek thekthe pupo, ale kacho-en dopik pusi pu. So-arlo aphan sitame kepaphotap lapen ke kalili kalanglang kachoklem. Lasi inut a-foreigner pi do alangli Holi celebrate ingtungpik sitame India along vang haihe si Nepal si damsi celebrate damsetlo pusi pu. Si so-arlo aphan abang le pini kachethan ni kali, lake morning kaprek chethan nang dopik hangyang lo, so-arlo aphan ke-ik si un-elo. Lasi pini kachethan damji abang ke pran karmut. Lasi ilitum thekpon longji kedamtang tarik 7 arni. Konatlo ma pulote lake kechengsi itum chethan pon nang Chandigarh along alam. Si Chandigarh along haladak inut do Ankit pusi pu. Labangso abangphu aphan. Ankit pu abangphu aphan ke kopilo ma pulote labangso Holi ahut, color kachivet ahut, labangso pen ajok kopine alam chepholok pen ajok chebhonglo. Chebhong pen amatsi aphi abang ke haladak amatsi, pran armutdetlo, chethok tok tok lo la pran armutdetlo. Jo lapuson. Lasi akot uthulang, la isivetlo ma pu kalilang. Isi abang ke angko Lucknow along. Lucknow along ke Shivam Singh Chauhan pu abangphu, alangli ke gari SUV veklo. Araki pensi veklo pusi pu, araki pensi veklo, Holi celebrate erjat et pen amatsi labangso gari kevek kepangtang thektiklo aphi ke, monit patong ruiruilo, banghini apran namjuilo lapen inut abang ke, areng ahu ke so ahiring tangraklo pusi pu. La sitame isilo. Lapen ako dothulang Delhi along thotlilo, la sitame kopilo ma pulo tangte isi dairy, mate dairy gakhir kasemar abangphu. Labangso abangphu aphan Holi adihulo, lasi kadokave sitame kangri kangkrang saidelo pusi labangso ahemphu, dairy ahemphu, gakhir a-farm ahemphu sitame araki hi. Amatsi inut abangphu aphan chongthuibom, chongthuibomlo. Chongthui pen ajok halabangso abangphu sitame araki arta avelang pusi pu, risolang. Si hala sitame aning kethi aning kepung pen vanglo, aphi abang ke pilo ma pulote halatum banghini jirpo po vang amatsi tokang lutlutlo, apran armutdetlo. Lalo, lapen ke ako Lucknow along thotlilo, la sitame non het jonglo, arta ningkan 7 oso aphan Holi adihu color kachivetdun pulo, aning kacheparong bohonglo, chivetdunlo. Kopisi nangmanlo ma pulo tangte hadak penang an ariso atum do pusi pu. Alangtum laso oso aphan aning along turkang it itlo, amatsi ha oso abang ke apran namjuilo, hadak ma ningkan 7 oso aphan lata. Jo lapu. Lapen elong abang ke ako dothulang ilitum thekpon longlo, oso abang ke Holi pusi aning cheparonglo, color kevet ajatlo, amatsi halabangso apor ahut, aphi aphan color aprat pune pine, amatsi halabangso aphi abang iti baning kethi amat lang keso chordut. Lang keso chordutlo oso aphan. Areng chekarlokpok jo lapu. Lahai abang ke lamsolo, sitame non amat kahuri sai abang ke kopilo ma pulote dhorom angle vangjuilo, ladak abang ke Delhi along tarik 7 Uttam Nagar along inut 26, ariso aphan hadak theng hurhurlo, apran endetlo. Ketheng atum abang ke akaprek adhorom pen. Amatsi dak abang ke dhorom alam vangjui. Dhorom alam vangjuilo, ariso amen koson ma pulote Tarun Kumar pusi pu, baji 11 apor. Tarun Kumar alangli ahem alongsi alangtum hem isi Holi kekhelai aphansi chesikbomlo, balloon along color thapbomlo, yatlo pusi pu. Amatsi so balloon adon kaprek ahem a-oso pusi pu, ha arloso oso bihek lang, amatsi o, varde arlo inut a-Muslim pi aphan, paklo thoplo. Amatsi anke, "O, nephan color nangkevardun," pulo, labangso Tarun Kumar aphansi koilok pusi pu. Tarun Kumar aphan koiloklo, amatsi so-arloso abang sitame ahem chedamlo. Adon arap, apui api apo kadokave akor acheklepo atum aphan chevanlo. Van amatsi anke theng hurhurlo, halaso ahut bang 12 sose amonit vanlo pusi pu. Vanlo, rod kadokave chevanlo, amatsi theng kanghurhurlo, aphu thenglo, thengbop. Tarun Kumar aphan thengboplo. Labangso alam abang non social media along huri sai khangyanglo, viral piklo, pi apotlo pulo tangte dak dhorom angle vangjuilo, ladak kepajutsi abangke. Lasi non amat ke ahem asor api apo atum pen sitame kadokave alangtum justice hangbomlo, lapen ke protest sitame erset phrungset Delhi along ke tyre me kethor pen chenglok, kekhang tovar ke block pen ahiring tangpiklo, labangso alam pen ajok non amat ilitum thekponlongji. Lasi hadak Delhi along suluk sodaklo, athe pi apotlo pulo tangte labangke dhorom angle vangjui apotlo. Apran kedam atum dopiklo, ilitum thekponlongji. Dhorom, alangtum dhorom hi-an angbong sitame pran kacharmut alam abangke, dhorom isivet angbong sitame non abangke labangke kaprek dhorom alam vangjuilo pusi halatum ta dhorom alam vangjuilo. Hala pu Muslim atum abang sitame, "O, netum Muslim atum chihe pu tangte le kopisi nangkevarplak aron do. La a-ot kelangno," pusi pu, lason akoi pensi vanglo, alangtum sitame monit bang koi bak do, bang 14 sose pusi pu, bang 12 sose. Si alangtum vansi, amatsi dhorom alam pensi ladak chethengdunlo. Chethengdunlo, amonit bang pran damjuilo. Non abangke kopiloma pulote bang 7 aphan neplonglo, inut abangke arta avepinlang pusi pu. Arta avepinlang pusi pu, labangso apran karmut along kechepa-okdun. Lalo lasi non amat bang alangtum aphan bang 7 aphan neplonglo sitame kadokave aphan amat bang neplongpetpelang pusi pu. Amatsi labangso aphuthak ahok kangsai kelongji aphansi non amat abangke huri sailo, me kethor atum thorlo, lapen ke kachetheng kachechok thuji an bak sitame dolo, non amat abangke hadak Delhi along. Lalo, lasi langdamlo pulo tangte ilitum mo pen sitame chethanlo, kopi aphan lo pulote Holi ke lake isi keheno aphan keme kehai angthek pusi pu, lapen isi ke je barla vangpo, isi spring season nangkelo, thengpi thengphang kachingjok alon kedo, lasi lahai a-festival, ning kacheparong ning bohong aphan, lasi Festival of Colors pusitame pulo. Setame non abangke labangso ale cho-enunsi Arnam aphan chetene bupsi methang methang ale aphan kachiklem rong ajok non abangke det along huri sai ason sitame do. Arnam aphan chetenedetsi alangtum methang methang ale, methang methang a-advantage kacho-en je color chivit hetpo nephan nangpangthek thekthelo pupo, foreign atum an sitame phere se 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 set an, athe pi apotlo pute molestation a-case abangke dopik. Kalili kalanglang atum aphan, so-arlo atum aphan sitame ke-ap tap ke-ot tap lapen ke lapuson thakthaksi pran karmut pen chenglok kangri kangkrang Holi lo pulo tangte, hor junpo, kangri kangkrang pensi alangtum Holi pathupo lapen ke chetheng chechokpo, labangso pen ajoksi apran kedam aphai abangke dopiklo, mo pen sitame neli isi pen isi, isi pen isi a-details abang damde sitame a-incident abangke neli nangtum aphan pen thanlo. Si la kadokave along sitame kopiloma pulote kacheraplang ke araki. Araki pensi alangtum chebhong chingchekpo lapen ke apran che-endet che-endet saide lapuson jo. Lasi phere meme khangyanglo lapuson lo pulo tangte, ilitum langdamlo pulote monsam pensi festival ahormu ke ilitum ajat sitame celebrate dun nangji, lapen ke lake ini ke thangbuling thangbulang a-festival ta kali, itum Arnam a-festival apotsi. Alangtum langdamlo pulote mesen pensi talon pon nangji, lalo pulote monit ta ningsam lapen ke Arnam ta ningsam, lalo pulote kelangdun atum adet kaprek atum sitame aningsam. Non abangke tourist atum an sitame phere set thirik set an angdeng sitame non abangke nangdo thukok. Penang an atum along ke ilitum thekponlongji chainonghi pen kachevar, penang an along ke ilitum thekponlongji lang keter lang menthu, drain along alang pensi alangtum Holi pathulo, lapu-an sitame non abangke nangdo thukok, social media along itum thekponlongji, viral pik khangyanglo, lapen adet kaprek atum abangke a-festival mepik sitame ka-celebrate atum heno pusi akoi abangke damlo kaprek kaprek adet along abangke. Lalo si pini neli thek pensi labangso alam abang chethanponpo, morning kaprek le ilitum do-an sitame ako chethanpon thubomlo, nang neli kethan along sengse akechokche do pulote diya pon pen atum comment section along pen nangpakeng dunnon. Kardom.